Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kita pada kali ini. Hari ini masih lagi Cikgu akan mengajar Anda bab 4 yaitu pengeluaran tanaman dan standar kandungan yang Cikgu fokuskan adalah 4.1 projek tanaman. Hari ini Cikgu akan lebih fokus kepada standar pembelajaran berkenaan dengan 4.1.2 mekanisasi pertanian. Oke, Cikgu akan tumpukan kepada standar pembelajaran mekanisasi pertanian 4.1.2. Jadi sebelum kita pergi, Cikgu bagi penerangan lebih lanjut lagi. Kalau dapat, kamu ada buku teks di situ, boleh buka buku teks tingkatan 5 pertanian, muka surat 76. Untuk perhatian pelajar semua, subtajuk standar pembelajaran yang kita akan belajar pada hari ini yaitu mekanisasi pertanian merupakan satu subtajuk yang mungkin baru pelajar-pelajar kenali. Jadi kalau baru maknanya kita kena tahu dulu apa itu yang dinamakan mekanisasi. Ya, kita kena tahu dulu dia punya definisi. Mekanisasi ini sebenarnya dia merupakan satu aplikasi prinsip kejuruteraan dan juga teknologi dalam pengeluaran pertanian, dalam pengendalian pertanian, dan dalam pemrosesan semua hasil pertanian. Ya. Yaitu dengan cara menggunakan traktor, peralatan bermotor, alatan-alatan modern, semua sahaja alatan, apa saja alatan yang dapat membantu dalam menjalankan aktiviti pertanian. Dan tujuan sebenar penggunaan migrasi pertanian ini adalah semata-mata untuk meningkatkan produktiviti pekerja, serta menjadikan kerja-kerja di ladang lebih menarik dan mudah dilakukan. Oke, baik. Kita sudah tahu apakah maksud definisi mekanisasi ladang, ya, yang melibatkan penggunaan traktor, penggunaan alatan-alatan modern yang digunakan pakai di kawasan ladang. Jadi sekarang nih kita kena tahu dulu juga apakah faedah menggunakan mekanisasi ataupun menggunakan jentera-jentera modern di ladang. Oke. Yang pertama, menjimatkan masa. Macam mana boleh menjimatkan masa? Sebab jam bekerja di kawasan ladang itu dapat dikurangkan dan kerja-kerja boleh dilakukan dalam jangka masa yang singkat. Yang kedua, menghasilkan kerja dengan lebih berkesan. Ya, macam mana lebih berkesan? Sebab kerja-kerja itu dapat dilakukan dan dihasilkan dengan lebih sempurna berbanding menggunakan tenaga manusia. Yang ketiga, dapat menjimatkan tenaga pekerja. Ya, di mana bilangan tenaga pekerja yang diperlukan kita dapat kurangkan. Ya, maksudnya tenaga buruh lah. Dan banyak kerja dapat dilakukan dalam masa tertentu. Okay. Yang keempat, memudahkan kerja. Maknanya, peralatan ladang ini ataupun jentera-jentera ini dapat meringankan kerja-kerja seperti pemugaran tanah, pengawalan perosak dan rumpai, pembajaan, dan juga kerja-kerja memungut hasil. Dan yang kelima, dapat menempati masa. Ya, macam mana dia dapat menempati masa? Sebab kerja yang telah dirancang dapat dijalankan dalam masa yang telah dijadualkan. Dan pengeluaran hasil pertanian juga semasa musim dan cuaca yang sesuai dapat mengelakkan kerugian dan kerosakan. Baik, ada 6 faktor untuk memilih mekanisasi. Yang pertama, mekanisasi itu mudah dikendalikan. Ya, jentera yang mudah dikendalikan ini supaya kerja-kerja di ladang dapat dilakukan dengan cepat, mengikut pancangan dan juga masa penanaman yang sesuai. Yang kedua, kita lihat dari segi kuasa jenteranya. Ya, sebab kuasa jentera ini kuasanya perlu sesuai untuk suatu ladang. Ya, contohnya ada yang mempunyai kuasa 5 horsepower, ada yang 15 horsepower, bergantunglah. Ya. Yang ketiga, kemudahan dari segi penyelenggaraan. Ya.
Maknanya kita kena pilih suatu mekanisasi ataupun suatu jentera yang mudah diselenggarakan ataupun dibaik pulih. Yang keempat, dari segi kesesuaian kerja itu, di mana pengusaha ladang dia perlu tahu sama ada jentera yang digunakan itu sesuai ataupun tidak. Yang kelima, dari segi kemudahan alat ganti. Kita tahu bahwasanya apabila suatu alat ganti itu telah ditukar, maka perlu ada satu perkhidmatan lepas jualan, ya, dari segi servisnya, dan perlu ada bagi membantu pengusaha itu mencari alat ganti kalau berlakunya kerusakan pada jentera tersebut. Selain daripada itu juga, bekalan alat ganti itu seharusnya mudah diperolehi dengan harga yang berpatutan. Oke, dan yang keenam, dari segi harga jentera itu, di mana pengusaha ladang harus memilih mekanisasi ataupun jentera yang bersesuaian dengan modal yang ada dan kegunaannya di ladang secara maksimum. Ya, maknanya harganya adalah berpatutan. Oke, baik. Kita lihat penggunaan mekanisasi dalam aktiviti peladangan. Ya, sebenarnya dia ada 5. Ya, kalau kita rujuk dalam buku teks dia ada 5 aktiviti. Oke, yang pertama pembersihan kawasan. Ya, alat-alat yang digunakan untuk membersihkan kawasan adalah seperti mesin gergaji berantai, ya, yang tugasnya atau fungsinya untuk menebang pokok-pokok yang besar, contohnya ini. Kemudian jentolak ataupun jentah tolak yang digunakan untuk mengumpul kayu dan tunggul ini, itu pembersihan kawasan. Kemudian yang kedua, alatan yang digunakan untuk menyediakan tanah. Ya, kita gunakan 2 alatan, yaitu bajak prima dan juga bajak sekunder. Di mana bajak prima ini contohnya macam bajak piring, bajak sepak dan bajak pahat. Manakala bajak sekunder pula seperti pembatas, bajak putar, bajak sisir dan juga bajak sikat, ya, yang digunakan untuk memugarkan dan menghancurkan tanah. Oke, teruskan. Oke, yang ketiga, alatan yang digunakan untuk aktiviti penanaman. Ya, salah satu contohnya adalah alat penabur biji benih. Ya, seperti mana di dalam gambar raja ini, ya, yang digunakan dalam aktiviti penanaman padi, tabur terus. Yang keempat, alat yang digunakan untuk aktiviti pembajaan. Ya, contohnya mesin penabur baja, di mana baja itu ditabur dengan lebih cepat dan juga sekata. Ya, ini dia punya contoh gambar rajanya. Kemudian yang kelima adalah alat yang digunakan untuk mengawal rumpai dan juga mengawal posak. Ya, mengawal rumpai dan mengawal posak. Kalau kita nampak di sini, ini adalah penyembur bom, ini adalah mesin rumput tolak, dan ini adalah penyembur galas, dan ini merupakan penebas putar. Oke, kita lihat aktiviti pembajakan. Oke, aktiviti pembajakan ini melibatkan 2 alatan pembajakan yang diberi nama prima dan juga sekunder. Jadi kita kena tahu dulu apa itu alat pembajakan prima. Oke, alat pembajakan prima ini adalah salah satu alat yang digunakan untuk membajak, ya, tanah di peringkat awal, di mana lapisan tanah keras dilonggarkan, dipotong dan juga dibalikkan. Dan contoh alat pemugaran prima ini ada 3, yaitu bajak piring. Kita nampak di sini gambar rajanya bajak piring. Kemudian yang kedua adalah bajak pahat. Ini nampak macam bentuk-bentuk pahat di sini. Dan yang ketiga bajak sepak, bentuk tajam di sini, ya. Ini adalah bajak piring, bajak pahat dan bajak sepak. Bagaimana pula dengan pemugaran sekunder? Oke, apa itu pemugaran sekunder? Pemugaran sekunder sebenarnya adalah pemugaran
yang membajak di peringkat akhir, di mana keteluan-keteluan tanah akan dihancurkan sehingga sesuai untuk digunakan bagi penanaman. Okey. Dan bajak sekunder ini terbahagi kepada 4, ya. Contoh pertama bajak putar, ya. Pertama bajak putar. Ini dia bajak putar. Yang kedua bajak sikat. Yang ketiga bajak pembatas, dan yang keempat bajak sisir. Okey, ada banyak cara untuk mengingat alat pembajakan primer dan juga alat pembajakan sekunder. Jadi ini salah satu caranya lah yang cikgu cadangkan. Okey, untuk mengingat alat pembajakan primer, kita kena ingat sepiring pahat. Maknanya bajak sepak, bajak piring dan bajak pahat untuk alat pembajakan primer. Manakala untuk alat pembajakan sekunder, kita cuma ingat siput basi. Itu untuk bajak sikat, bajak putar, pembatas dan juga bajak sisir. Tapi sebenarnya kalau kita ingat bajak primer pun sudah cukup. Sebab kalau kita ingat bajak primer, baki dia itu bajak sekunder lah. Okey, kita lihat fungsi bajak primer dan juga fungsi bajak sekunder. Kita lihat satu-satu. Untuk bajak piring, fungsinya adalah untuk memotong, mengangkat, memecahkan dan membalikkan tanah, dan ianya sesuai untuk tanah yang melekit dan tanah yang keras. Bagi bajak pahat pula, fungsinya adalah untuk memecahkan dan melonggarkan lapisan tanah yang keras juga. Bajak sepak fungsinya adalah untuk memotong, mengangkat dan membalikkan tanah. Itu adalah fungsi bajak primer. Macam mana pula dengan bajak sekunder? Okay, kita lihat satu-satu bajak sekunder. Bagi bajak putar, fungsinya adalah untuk memecahkan dan menghancurkan tanah. Bagi bajak sikat, fungsinya adalah untuk memecahkan keteluan tanah yang kasar, yang keras, supaya menghasilkan tanah yang lebih halus dan sesuai untuk pencambahan biji benih. Bagi bajak pembatas, fungsinya adalah untuk membuat batas dan alur di antara batas. Dan bagi bajak sisir, fungsinya adalah untuk menghancurkan tanah, mengeluarkan rumpai, mengeluarkan sisa tanaman, dan juga akar kayu daripada tanah. Jadi secara keseluruhannya, kesimpulannya ialah fungsi bajak adalah untuk memecahkan tanah, membalikkan tanah, menghancurkan tanah yang keras menjadi tanah yang halus, dan selain daripada itu juga ianya boleh membuat batas dan mengeluarkan rumpai daripada tanah. Okey, kita sudah bincang berkenaan dengan maksud mekanisasi ladang. Kita sudah bincang tentang jenis-jenis pembajakan primer, jenis-jenis pembajakan sekunder, dan kita sudah bincang juga tentang fungsi pembajakan primer dan fungsi pembajakan sekunder. Jadi sekarang ini kita akan bincang berkenaan dengan kaedah pembajakan. Dan kaedah pembajakan sebenarnya ada empat kaedah, ya. Seperti mana yang dalam buku teks Anda itu. Okey, kaedah yang pertama dipanggil kaedah pembajakan sahala. Ya, kaedah pembajakan sahala ini maksudnya dia membajak satu hala, ya, bermula daripada hujung sini, ya, sempadan tanah, dan bergerak ke arah sempadan sebelah hujung tanah yang berlawanan, dan tanah ini dibajak selari memanjang dari hujung ke hujung tanah, maksudnya selari. Ini selari, ya. Kemudian pembajakan ini akan menghasilkan pembajakan yang rata dengan menghasilkan satu alur, ya, di sebelah hujung tanah yang berlawanan. Di sebelah hujung tanah yang berlawanan. Okey. Dan sistem ini biasanya digunakan pada tanah yang luas, ya, dengan menggunakan implement yang boleh menyikat tanah tersebut. Okey. Itu adalah kaedah pembajakan yang pertama. Kaedah pembajakan yang kedua dipanggil pembajakan kaedah casting, ya, kaedah casting. Di mana kaedah ini, pembajakan ini
dia bermula dari hujung tanah di sini, dia bermula dari hujung tanah ini dan membalikkan tanah ke sebelah kanan. Kalau kita nampak di sini, ini dia akan membalikkan tanah ke sebelah kanan dan pembajakan ini bergerak mengikut arah lawan jam. Ini mengikut arah lawan jam, okey, dan berakhir dengan membentuk parit di tengah ladang. Dia akan membentuk parit di tengah ladang. Okey, kita lihat kaedah pembajakan yang ketiga, ya, yaitu yang dipanggil pembajakan terkumpul. Pembajakan terkumpul ini sebenarnya dimulakan daripada bahagian tengah, ini bagian tengah, dan berakhir di bahagian tepi. Okey, dan pembajakan ini akan menghasilkan tanah yang bertentangan arah, menghasilkan balikan tanah yang bertentangan arah, serta dapat meratakan semula parit. Dia dapat meratakan semula parit yang terbentuk di tengah ladang. Ini dia dapat meratakan semula parit. Okey, kita lihat kepada kaedah pembajakan yang keempat yang dinamakan pembajakan cara pusingan, di mana pembajakan ini dimulakan dari tepi ataupun daripada tengah. Tetapi dalam gambar raja ini kita bermula daripada tepi, ya, tepi ladang, mengikut arah lawan pusingan jam. Mengikut arah lawan pusingan jam dan dilakukan secara berterusan. Okey, dan pembajakan ini akan menghasilkan balikan tanah yang bertentangan. Ini, ya, balikan tanah yang bertentangan dengan parit terbentuk di tengah. Parit terbentuk di tengah. Jadi kita tadi itu gambar raja ini bermula daripada tepi ladang. Jadi maknanya dia juga boleh mengundur. Pembajakan ini boleh juga secara mengundur dan dilakukan di bagian tengah sini. Okey, kita telah bincang berkenaan dengan fungsi pembajakan primer dan fungsi pembajakan sekunder. Termasuklah kita sudah bincang tentang 4 kaedah pembajakan yang dilakukan di ladang. Jadi sekarang ni kita kena tahu bahwasanya ada 2 jenis jentera yang kita boleh gunakan di ladang. Jentera itu dinamakan, yang pertama, traktor 4 roda. Ya, traktor 4 roda. Ini kita gambar rajanya. Gambar rajanya ini traktor 4 roda. Okey, ada 4 rodanya. Dan ciri-cirinya ialah traktor ini adalah untuk saiz ladang yang besar, ya, saiz ladang yang besar, dan ianya menjalankan kerja di ladang seperti membajak tanah, ya, membaja, menyembur racun, merumput sebagai pengangkutan, ya, dengan cara menggunakan disambungkan dengan implemen, ya, di bagian belakang traktor tersebut. Okey, dan ianya disambungkan dengan implemen mengikut kegunaan traktor berkenaan lah, ya. Seterusnya kuasa yang digunakan oleh traktor 4 roda ini menggunakan kuasa kuda sebanyak 55 hingga 100 horsepower, ya. Ini untuk traktor 4 roda. Bagaimana pula dengan jentera yang kedua? Jentera yang kedua dipanggil traktor 2 roda. Okey, dan jentera ini mempunyai hanya 2 roda sahaja, dan kita dapati ciri-cirinya hanya untuk saiz ladang yang kecil sahaja, ya. Dan ianya menjalankan kerja pembajakan yang ringan. Contohnya macam pembajakan akhir dan juga penggemburan di batas tanaman. Selain daripada itu juga traktor ini dikendalikan menggunakan tangan, dan injinnya, kuasanya tidaklah sebesar kuasa traktor 4 roda, ya. Kuasanya hanyalah 5 hingga 15 kuasa kuda ataupun horsepower. Okey, inilah saja pembelajaran kita pada kali ini, yaitu standard pembelajaran 4.12 mekanisasi pertanian. Jadi kita teruskan dengan soalan dan juga perbincangan kita tentang jawapan soalan berikut.
Oke, untuk soalan yang pertama, nyatakan 3 ciri traktor 2 roda. Oke, ciri traktor 2 roda kita sudah tahu digunakan untuk saiz ladang yang kecil, melakukan pembajakan yang ringan, dikendalikan menggunakan tangan, dan injinnya tidaklah besar, yaitu 5 hingga 15 kuasa kuda sahaja. Oke, soalan kedua, nyatakan 2 jenis bajak yang digunakan untuk membajak tanah. Ya, nyatakan 2 jenis bajak yang digunakan untuk membajak tanah, yaitu bajak prima dan bajak sekunder. Nyatakan 3 jenis bajak prima yang digunakan untuk membajak tanah. Kita sudah bincang tadi berkenaan dengan jenis-jenis bajak prima, dan bajak prima sebenarnya ada 3, dan kita sudah bincang juga cara untuk mengingat bajak prima itu dengan menggunakan sepiring pahat. Maksudnya bajak itu adalah bajak sepak, bajak piring, dan bajak pahat. Oke. Dan yang soalan seterusnya adalah nyatakan jenis bajak yang digunakan untuk tanah yang keras dan melekit seperti tanah liat. Jawabannya adalah bajak piring. Oke, baik. Kita pergi kepada soalan seterusnya. Berdasarkan daripada gambar raja di atas nih, yaitu P dan juga gambar raja Q, namakan bajak P. Apakah bajak P ini? Ya. Dan jawabannya ialah bajak P itu adalah bajak pahat. Dan soalan yang kedua, Encik Ahmad mempunyai sebidang tanah yang bertekstur keras dan melekit. Berdasarkan gambar raja foto 3 di atas, namakan bajak yang sesuai digunakan. Bajak yang sesuai digunakan adalah bajak piring. Oke, soalan seterusnya. Peta alir berikut, ya, Anda disuruh minta lengkapkan. Jadi faedah menggunakan mekanisasi ladang. Ya, ada berapa faedah? Ada 5 faedah. Salah satunya telah diberikan, yang ini. Maknanya ada 4 lagi. Yang pertama, menjimatkan massa, menghasilkan kerja lebih berkesan, menepati massa, dan memudahkan kerja. Manakala soalan yang berikutnya, bagi Anda nampak di sini, ini adalah traktor, ya. Raja menunjukkan 2 jenis traktor yang digunakan dalam bidang pertanian di Malaysia. Namakan jenis traktor A. Traktor A ini adalah jenis traktor 4 roda. Manakala traktor B ini adalah traktor jenis traktor 2 roda. Cuma di sini soalannya adalah minta fungsi untuk traktor jenis B. Maksudnya fungsi untuk traktor 2 roda. Dan fungsinya adalah untuk menjalankan kerja pembajakan secara ringan, seperti pembajakan akhir dan pengemburan batas tanaman. Oke, soalan yang seterusnya. Raja menunjukkan kaedah pembajakan. Ya, jadi Anda dimintakan namakan kaedah pembajakan ini. Untuk yang E ini, ya, ini apa nama kaidah pembajakan tersebut? Ya, kalau Anda lihat di sini, kaidah ini dipanggil kaidah pembajakan terkumpul. Ya, dia bermula dari tengah, kan? Bagaimana pula dengan kaidah B? Kaidah B ini dipanggil kaidah pembajakan cara pusingan, yang bermula daripada tepi ladang. Dia sebenarnya boleh juga daripada tengah. Ya, oke. Soalan seterusnya. Menyatakan maksud ataupun definisi mekanisasi pertanian. Ya, maksudnya ialah aplikasi prinsip kesejahteraan dan teknologi dalam pengeluaran pertanian, pengendalian pertanian, dan juga pemrosesan pertanian. Oke. Dan soalan seterusnya bertanya tentang 2 faedah menggunakan mekanisasi ladang, seperti soalan yang tadi lah. Jadi sebenarnya ada 5 faedah menggunakan mekanisasi ladang. Menjimatkan massa, menghasilkan kerja lebih massa, menepati massa, memudahkan kerja, dan menjimatkan tenaga kerja. Oke, kita pergi kepada soalan yang terakhir. Raja menunjukkan alat pemugaran tanah. Ya, alat tersebut di bawah ini ada 3 jenis alat pemugaran tanah. Ya. Dan soalannya ialah nyatakan fungsi alat pemugaran tersebut.
Ini apakah fungsi pemugaran ini. Jadi Anda mesti tahu dulu apakah jenis pembajakan ini ataupun jenis baja ini. Ya, jenis baja ini adalah baja piring. Jadi fungsinya adalah untuk memotong, mengangkat, memecah dan membalikkan tanah. Termasuk ada sesuai untuk tanah yang melekit dan keras. Bagaimana pula dengan baja yang kedua? Bajak yang kedua ini, kalau kita lihat gambar bajak ini kita panggil bajak putar. Ya, bajak putar, dan fungsinya adalah untuk memecahkan dan menghancurkan tanah. Bagi gambar bajak yang ketiga, gambar bajak ketiga ini bentuknya adalah gambar bajak sepak. Ya. Jadi fungsi bajak sepak sebenarnya adalah untuk memotong, mengangkat dan membalikkan tanah. Oke, itu sajalah pembelajaran kita pada hari ini, dan kita jumpa lagi di video yang lain. Terima kasih banyak. Thank you. Assalamualaikum.